Cima kwentokozane abantu abahle cima kwentokozane ndiyathemba niyaphila. Yazi singabantu abanesiphiwo okanye abantu aba-spiritual gifted. Thina sinengxaki yoba sithande ukuweyista ixesha lethu kwizinto ezingenzelwanga thina okanye kwizinto ezingadalelwanga thina. Kulaa nto yoba ke umzekelo sikhethelwa izinto ezininzi, uyofumaniseka uba umntu uyawuphikisa laa mvandedwa okanye uyayiphikisa laa inner voice emxelelayo uba man, this is not for you. But hayi umntu onesiphiwo atyhale ngesifuba kodwa umvandedwa wona uthethile uba le nto ayoyakho. Mntwana omhle, ubona umoya wona uba uthethile okanye uwuva umoya wona uba uyathetha okanye ulibone uba ithongo olifumanayo liyathetha lithi phuma kule ndawo, le ndawo ayoyakho, le ndawo ayikufanelanga, le ndawo ayilungiselelwanga wena. Kodwa umntwana omhlena ahlale kule ndawo. Ubona uba umvandedwa uyakuxelela uba ngefana lo mnyango awungeni, tyhulukudu umntu angene. Kulaa nto yoba sikhethelwa thina, yabona uba ungumntu nakhe nditsho ndithi u-spiritual gifted, yonke into uyayikhethelwa. Nditsho yonke into uyayikhethelwa ngoba kaloku awuyukhethelwe into eza kushiya enyanyeni ekuhambeni kwethuba, kodwa uyukhethelelwe nto ozawuthi ukhule nayo. Uyabona ke ngoku thina sibuya singafuni ukukhethelwa but sizifune iziphumo ezizawuthi zibe ntle, kodwa ukukhethelwa sikufuni. Ndifuna ke ngoku umntu azakhe akhangele umvandedwa wakho ubuthini nawe. Uyabona uba ungumntu omtsha unalo khoso oyenzayo, u-spiritual gifted, ndifuna uze ukukhangela umvandedwa wakho uthini. Okanye uba ungumntu osemtshatweni o-spiritual gifted, ndifuna uze ukukhangela umvandedwa wakho uthini. Ndifuna ke ngoku uze ukumamela umvandedwa wakho uba uthini ngalo mtshato kuwo okanye ngale relationship ukuyo. Uthini umvandedwa wakho ngale khoso uyenzayo, uthini umvandedwa wakho ngale ndawo kuyo. Kodwa nakhe nditsho ndithi once uvuba uthini umvandedwa wakho, funeka ke ngoku ustikhe kulaa mvandedwa, wenze sure uba uyanqula, uyathandaza, uyawucelela laa mvandedwa uba mawukhe uzibonakalise ke ngoku ngokwenyama.